Rogério Lobato hateten, Mari Alkatiri no Arsénio Bano komete irregularidade kuaze 10 durante lidera RAEOA. Sábadu ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA akompaña husi sekretáriu rejionál sira realiza konferénsia imprensa hodi relata progresu servisu durante mandatu tinan ida liu, no mós relata dadus irregularidade sira ne'ebé akontese iha RAEOA durante mandatu Mari Alkatiri no Arsénio Bano nian. Rogério haktuir, irregularidade ne'ebé komete husi administrasaun anteriór sira mak ró haksolok ne'ebé fó prejuízu ba Estadu, aviaun JSM gasta osan boot maibé hatama reseita ki'ik, privatiza rezidénsia Fulolo, klínika korasaun ne'ebé abandonadu, no mós irregularidade sira seluk tan. Buat barak maka la loos, hanesan ita dehan irregularidades ne'ebé akontese husi administrasaun anteriór. Irregularidades barak. Hanesan ami simu tusan atu selu obras de konstrusaun besik 180. Ne'e tusan husi administrasaun anteriór. Maibé irregularidades boot liu mak ne'e. Hanesan imi hotu hatene, i Timor-Leste tomak akompaña problema ró haksolok nian. Problema rezidénsia Fulolo. Problema aviaun Twin Otter. Problema trosu estrada Noefefan Oenunu. Problema trosu de estrada Tono Oesilo. Problema klínika do korasaun. Problema engarrafamentu de água iha Utmeta. Problema prédiu de administrasaun públika ne'ebé para, konstrusaun ne'e para durante tinan hitu, maibé durante tinan hitu konstrusaun ne'e para hela, fiskalizasaun ne'e la'o hela. Sira fiskaliza saida? Se obra ida ke para tiha ona, fiskaliza saida? Ne'e para fulfulan simu osan fiskalizasaun nian besik 30 mil dólares. Líder másimu RAEOA ne'e afirma, forma ona ekipa atu halo auditoria ba irregularidade sira ne'ebé komete iha administrasaun anteriór. Ha'u kria ekipa de auditoria interna ida iha Oekusi, iha RAEOA, ne'ebé kompostu husi eis-ministru da Justisa, doutór Domingos Sarmento, eis-vise-ministru da Justisa e Provedor dos Direitos Humanos, señór Sebastião Ximenes, i mós ho ita-nia eis-juís, doutór Álvaro Freitas, para atu komesa halo auditoria interna para hodi haree sala ne'e ne'ebé. Ema sé mak komete krime, se ne'e krime ka la krime, gasta osan Estadu nian, maibé depois la konkretiza. Sira sei halo auditoria, sei la'o hela. Sei halo mós auditoria ba iha prédiu de administrasaun públika. Tanba paradu durante 7 anos, maibé fiskalizasaun ne'e sira halo hela, selu hela, fulfulan 30 mil. Selu ba saida? Obra la iha, buat hotu paradu, selu ba saida? Iha serimónia tomada de pose ba atuál Prezidente Autoridade RAEOA tinan kotuk, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão orienta atu halo auditoria ba irregularidade sira ne'ebé akontese administrasaun anteriór nian, tanba konsidera fó prejuízu ba orsamentu Estadu nian. To'o notísia ne'e fó sai, GMN seidauk hetan konfirmasaun husi parte eis-Prezidente Autoridade RAEOA na'in-rua, Mari Alkatiri no Arsénio Bano. Agostinho da Costa, GMN.